Hola, mi nombre es Daniela Sandoval y en este video les voy a enseñar a hacer la auscultación torácica. Comenzaremos con la auscultación de los pulmones. Para eso, en la parte anterior del tórax tenemos la línea medio esternal, que se encuentra desde la fosa yugular, que está aquí entre las clavículas, hasta el apéndice gifoides, que es hasta aquí. También la línea paraesternal, que se encuentra en la articulación esternoclavicular, así. También tenemos la línea medioclavicular, que se encuentra en medio de las clavículas. También tenemos la pared lateral del tórax, que tenemos la línea axilar anterior y posterior. Para empezar la auscultación le pediremos al paciente que se quite todo lo que tenga y colocamos el estetoscopio. Empezamos con una secuencia de zigzag. Empezamos por la línea arriba de las clavículas, al nivel de la articulación medio clavicular. Inhala. Bajamos el primer espacio intercostal. Inhala. Segundo espacio intercostal. Tercer espacio intercostal. Y aquí pasaremos a la pared lateral del tórax. Inhala. Otro lado. Inhala. Inhala hondo. De aquí pasaremos al cuarto espacio intercostal. Inhala profundo. Quinto espacio intercostal. Inhala profundo. Regresamos a la pared intercostal del tórax. Un poco más abajo de lo que ya auscultamos. Inhala profundo. Otra vez. Del otro lado. Inhala profundo. Otra vez. Y concluimos en el sexto espacio intercostal. Inhala profundo. Otra vez. En la parte posterior tenemos la línea vertebral, que es aquí a través de la vértebra. Tenemos las líneas escapulares que van aquí, al lado de las escápulas. Tenemos también la línea escápulo-espinal que pasa por encima. La línea infraescapular que pasa por la parte inferior de la escápula, que es más o menos por aquí. Y por último, la línea duodécima dorsal que está a nivel de las décimas costillas. Para auscultar la parte posterior, lo que tenemos que hacer es comenzar en la parte superior de la región supraescapular, haciendo zigzags de derecha a izquierda. Inhala. Exhala. Y bajaremos poco a poco por los espacios intercostales. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. De aquí pasaremos a la línea posterior del espacio intercostal. Inhala. Exhala. Otra vez. Seguimos en los espacios intercostales. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Y concluimos en la parte más baja de la línea posterior. Inhala. Pasaremos ahora a la auscultación cardíaca. Para esto tenemos que ubicar los 4 focos en los que tenemos que auscultar. El primero es el aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho, siguiendo la línea paraesternal, que es más o menos aquí. Ahora tenemos el pulmonar, que lo encontramos en el segundo espacio intercostal izquierdo, 2, siguiendo la línea paraesternal también, más o menos por aquí. Tenemos el tricúspide, que se encuentra al nivel del apéndice sifoides, que es aquí. Y por último tenemos el mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo, siguiendo la línea medioclavicular. 1, 2, 3, 4, 5.
Ahora hablaremos de los ruidos normales y patológicos del corazón. En primera instancia tenemos el ruido 1 y 2, que son los primeros que escuchamos y se producen por el cierre de las válvulas. El ruido 1, o R1, se produce por el cierre de las válvulas aurículo-ventriculares, que son la mitral y tricúspide. Sucede después de la fase del llenado activo del ventrículo, indica el comienzo de la sístole y se ausculta en el foco mitral y tricúspide del ápex del corazón. R2 se produce por el cierre de las válvulas sigmoideas, que son la pulmonar aórtica. Se produce después de la fase de eyección. Indica el final de la sístole y el comienzo de la diástole. Se ausculta en el foco pulmonar o aórtico en la base del corazón. R3 y R4 son ruidos que no son producidos por el cierre de las válvulas, sino por una interrupción del flujo natural de la sangre. Siempre serán diastólicos, se auscultan en el ápex del corazón. R3 ocurre después del R2, al comienzo de la diástole, y por eso se le llama protodiastólico. Ocurre en la fase del llenado rápido del ventrículo. Es fisiológico en niños, embarazadas y en personas menores a 35 años, porque el gasto cardíaco es mayor. Es patológico cuando este está presente en personas mayores a 35 años, cuando hay una insuficiencia valvular o una miocardiopatía dilatada. Es producida por una circulación rápida de la sangre o porque hay demasiada sangre. También se le conoce como galopeo ventricular, porque la secuencia del primer, segundo y tercer ruido producen un sonido como un caballo galopeando. R4 siempre es patológico. Sucede antes del R1 en la parte final de la diástole. Por eso se le llama telediastólico. Ocurre en la fase del llenado activo del ventrículo. Las patologías donde lo encontramos son hipertensión arterial crónica, estenosis valvular, miocardiopatía hipertrófica y se producen por una vibración de las paredes rígidas por la hipertrofia ventricular debido a una sobrecarga de presión. También se le conoce como galope telediastólico por la secuencia del primer, segundo, tercer y cuarto ruido. Para la parte de la auscultación abdominal, ubicaremos las regiones del abdomen trazando dos líneas verticales por el medio de la clavícula. Aquí sería una, aquí la otra. Después, dos líneas horizontales por el reborde costal y otra en la espina ilíaca superior. Así tendremos los hipocondrios izquierdo y derecho, flanco izquierdo, flanco derecho, fosa ilíaca izquierda y derecha. Por el medio tendremos el epigastrio, mesogastrio y el hipogastrio. Para esta auscultación no es necesario tocar todas las regiones, con una o dos basta. Entonces apoyamos el estetoscopio.